Очамчыра араион аҟны аҭыԥ ааннакылеит ашьха қыҭа ԥшӡа Ҭхьына. Араҟа егьырҭ ақыҭақәа зегьы рҿеиԥш аибашьра ҟалаанӡа аԥсҭазаара еилашуан. Ақыҭа ауааԥсыра рыхшара аҭынчра ааӡара иаҿын. Аха уи аҭынчра еилазгаз акәхеит аибашьра хлымӡаах. Аԥсны зехьынџьара еиԥш араҟагьы анхацәа рыԥсҭазаашьа шьаҭанкыла аҽаԥсахит. Убас зыԥсҭазаара аҽаԥсахыз, агәырҩа хьанҭа ззаанагаз ҭаацәароуп Иура Аҭа-иԥа Ҭодуа иҩнаҭа. Мрагыларахьтәи афронт аҿы аԥсадгьыл ахьчаразы игылаз егьырҭ аԥсуа қыҭақәа зегь реиԥш гәымшәарыла рхы аадырԥшит Ҭхьына ақыҭа иалҵыз аҵеицәагьы. Урҭ рылахәын еиуеиԥшым мрагыларахьтәи еиԥш мраҭашәаратәи ахырхарҭақәа рҿы иҟаз ажәыларақәа. Убарҭ рыгәҭа дгылан абиԥазаҵә Автандил Иура-иԥа Ҭодуа. Иура Аҭа-иԥа иҩнаҭаҿы ирызҳауан хҩык ахшара, аԥҳацәа ҩыџьа, рԥа Автандил. Иура Ҭодуа иԥсҭазаара зегьы ашкол иазкын. Уи акыр шықәса ашкол директорс аус иуан. Иԥшәма Светлана лакәзар, лыԥсҭазаара зегьы ашкол иадҳәалоуп. Жәаҳәарада, абас аҵара-ааӡара аус знапы алакыз аҭаацәа рыхшара ишаԥу еиԥш ирааӡон. Иара дзеиԥшраз аҳәара салагар ицәгьоуп, ауаҩы гәыҭбаа, ауаҩы ҭашақьа ҳәа нас аԥсышәала ирҳәозар иззырҳәоз иакәын. Иҩызцәа зегь бзиа дырбон. Абри ихьӡала абас акы анырҳәалак, зегьы ӡәыр игәы ҭбааны, ӡәыр игәы цқьаны дыҟазар, иара дыҟан. Ани сара дыстәуп ҳәа иахьысҳәо хәыҷык иԥшӡаӡам, аха убас дыҟан. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага Автандил адипломтә усумҭа аҩра даҿын, иҵарахыркәшаразы. Уи Қарҭтәи акооперативтә техникум дҭан. Иара убасгьы Аԥсны далгахьан аиндустриатә техникум. Арра амаҵзура ихигахьан Баҭым. Аԥсшьара мшқәа рзы иҭаацәа рҿы дшыҟаз ауп Аԥсны аибашьра иалагеит ҳәа ажәабжь шиаҳаз. Даараӡа ихәыҷы ҭамамыз, иааӡаз, уаҩра злаз, агәыбылра змаз, аиҳабы еиҵбы здыруаз, абас иааӡаз хәыҷын. Ари аҩыза хлымӡаах аниаҳа, ҳәарада, даанымгылаӡакәаны иаразнакы ддәықәлеит. Ҳалаҿ изызҳаз иоуп. Иаб 40 шықәса инареиҳаны абри ашкол аҵарадырра аџьабаа дуӡӡа дибалеит. Аԥхьаӡа аҵараҟәшара деиҳабын. Нас 22 шықәса ашкол адиректорс даҟан. Автандил аибашьра адәаҿы агәымшәареи аҟәыӷареи ааирԥшуан. Уи даараӡа ибзианы ахархәашьа идыруан иарбанзаалак абџьар, ахаангьы иҩызцәа раԥхьа дгылан, ргәы шьҭихуан. Автандил далан Мықәтәи абаталион «Каскад». Иара иарбан жәыларазаалакгьы зехьынџьара ихы алаирхәуан. Ари арԥыс аибашьра адәаҿы ԥынгыла имаӡамызт, дназлагоз зегьы наигӡон, аҟыбаҩ ҷыда илан, иааинырслан ҿыцк аӡбара илшон. Убас инапала иҟаиҵаз ируакуп 15-20 метра амца аузыжьуаз абџьар. Абас ауп Автандил игәалашәараҿы дшаанхаз аибашьраан Ҭхьына ақыҭа хадас иҟаз Хәыхәыт Шамба. Автандил иҩызцәа рахь дымцар амуит, сара хаҭалагьы, сара сакәым уи, ҳаиҳаб Владислав Арӡынбагьы иҳәон, ԥсыхәа ахьынӡамоу азаҵәқәа макьана инаҳкылалап ҳәа, саргьы ус хықәкыс исыман. Аха иҩызцәа данцалак дрышьҭалан дцон, уи аангылашьа змамыз хәыҷын, даара аԥеиԥш бзиа змаз хәыҷын, аха аибашьра адәаҿы ҳархаламԥшуази уажәы-уажәы, аиҳарак азаҵәқәа рыцҳа ҳамшьози, хьаҵра змамыз ҷкәынан. Ауаҩра, аламыс, апату злаз, ҟазшьала итатаз, зҭеиҭыԥш ԥшӡаз Автандил аибашьра адәаҿы ҽакала даатуан. Уаҟа иԥсадгьыл ахь имаз абзиабара ааԥшуан. Иара игәымшәара ҳәаа амамызт, лассы-лассы иҩызцәагьы ргәы ирӷәӷәон, иажәа иалаҵангьы иҳәон. Ҳара хымԥада аиааира ҳгоит. Ҳаԥсадгьыл ахақәиҭреи ахьыԥшымреи аиуеит, гәкаҳарак ҟашәымҵан ҳәа. Уи иажәақәа наӡеит, аха иара имбеит. Аибашьра аилгара ҩымчыбжь шагыз цәыббрамза 16 рзы дҭахеит. Автандили ҳареи аибашьра ҟалаанӡагь ҳаибадыруан, аибашьра анаҟалалакгьы ҳаицын. Последний бой аҟны рыцҳа даҳацәҭахеит. Дааӡан, аламыс иман, апату иман, ҭаацәа бзиа далҵны даан, илшоз ахәыҷы зегь ҟаиҵеит, еиха иԥсадгьыл иақәиҵеит. Автандили аибадырра убас иҟалеит, аҵыхәтәантәи аибашьра, аҵыхәтәантәи ҳәа сашьҭоуп, аҽны саргьы исырхәит, сыԥсы ҭоуп. Амза 16 рзыҳәа аура разведгруппа иаҟаз задание ҳауит, «Каскад». Убри абаталион аҟны иара Автандил дахьааз, Гарик Бигәаа Максимович дауп, Гарик ҳәа. Убрахь, ну, абои убрахь ала уалагоит ҳәа адҵа соуит. Ҳанылба, абџьар шьҭырхуан, еиқәшәаны иҟан зегьы, аха аӡә даҭахуп рҳәеит, абоеприпас шьҭызхша рҳәан. Зхы имҩахазгьы ҟалеит, аиаша уҳәароуп, абри аилҟьара иара иӷәӷәара дахьынӡаҟаз убыс ашырҳәа аӡәы далҵны. Исгәамԥхеит, хәыҷык дхәыҷнысшьалеит, аха усҟан дҳаццеит. Убри игәаӷьыз агәаӷьра аумаҵуп ахаҵара. Ахақәҵарагьы убри ҟалеит, ихы ақәиҵагәышьеит, аԥсҭынч анцәа ииҭааит. Сан бымшәан, ирласны схынҳәуеит. Абарҭ ажәақәа рылауп ишеиԥырҵыз ани аԥеи. Издыруадаз уи аҽны аҵыхәтәаны ишеибабоз. Умцан, сҳәеит, аԥхыӡ бааԥс збеит, Масик, сҳәеит, Масик ҳәа иаҳҳәон. Абыржә иахьак сцоит, уаҳа сцаӡом, иҳәеит, абна шәахьааиуаз хәыҷык аподиом ыҟоуп. Ихәы иԥхьҟаҵаны иаҳәшьцәа днаскьаган, иабгьы саргьы есқьынгьы днаскьаҳгон, абарҭ авещмешок хәыҷқәа, абри дара ирыҟәнырҵоз, рхәы зларгоз, ифатәқәа зегь ныҟаҵаны, днаскьаганы даахьаҳәит абас. Шаанӡа саауеит, мама, бымшәан, иҳәеит, 15 рзыҳәан. Егьи ақәылара, ажәылара шыҟалоз иара идыруазаарын, сара иабаздыруаз. Ауха сахьнышьҭалаз иашаҵәҟьаны аԥхыӡ бааԥс збеит. Угыл, угыл, иаҳхабгеит уаха, сҳәеит. Белагома бара, иҟабҵои, иҳәан. Угыл, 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 иаҳхабгеит, сҳәеит. Ара Ҭхьынаа дрылан, раԥхьа аибашьыгақәа инапала иҟаиҵон уи, нас. Сдәықәлеит абас схы шхаз. Арҭ ахәыҷқәа аӡӷабцәа исыргылеит, Нана инеи сыӡӷабцәа. Шәгыл, шәгыл, сҳәеит. Иҟабҵои, мам, рҳәан, иҟасҵои, до? Иаҳхабгеит ҳәа сыҟоуп, сҳәеит, абри агәы ахысыбжь рацәаӡа нигеит. Убысҟаноуп ианаҳхабгазгьы. Са сдәықәлеит, са сцоит, иара дсышьҭоуп. Абри Аҩӡыбжьара ҳәа иҟаз ақыҭа, Аҩӡыбжьара ахьӡу, абас ҳалсны уажә Мықәҟа ҳцоит. Аҳәса ашҭа иқәлан амыткәма ҳәара иаҿын. Санырба, иааҟәыҵын, рыҩныҟақәа рахь иныҩналеит, аха ак сзеилымкааит, сыргаӡазар акәхап. Бымцан ҳәа аҳәса илықәдыргоз абжьқәагьы дырзаанымкылеит Светлана. Мап, Автандил дҭамхаӡеит, уи дырхәит ҳәа шырҳәозгьы, ан лцәа ианырхьан лыҷкәын заҵә иԥсҭазаара шҿахҵәахаз. Ак сзымдырит. Аҭхьынаа зегьы ижәылан уахь ицон. Сара сжьаны арахь сырхынҳәны сааргон, иара Мықә ашкол аҟны, ашкол игылаз уажәтәи иахьакәымкәа ашкол аҿыцны игылан убраҟа. Убра сыԥсы схыҵны убраҟа сықәзаарын, аха уахь сырмышьҭӡеит. Автандил иҭахара иаб Иура изхымгеит. Изхымгеит, иԥсҭазаара далҵит. Иахьа уажәраанӡагьы абраҟа абри иара ашҭа аан ишьапы аихгара ахьиҵаз, аныҟәара ахьиҵаз, абри икасыжьрым ҳәа, абра ак сзыҟаҵозар ҳәа саҿуп. Иахьа уажәраанӡагьы саазго ахәыҷқәа рыбзиабара ауп. Дара зегьы смоҭацәа реиԥш бзиа избоит, даргьы сырҭахуп, лҳәоит зылаӷырӡ злакҭа ҭнаблаахьоу Светлана. Абарҭ ахәыҷқәа инхаз рдоуҳа саанаго. Аиааира ыҟазароуп есқьынгьы, Аԥсны акәым абри, наҟ иаҳбақәо, ахәыҷқәа ршьуеит, аҭакәажәцәа ршьуеит, алыгажәцәа ршьуеит, даараӡа ҳгәы ҳнархьуеит. Автандил Ҭодуа иҩызцәа, иҭынхацәа, иҵеибашьуаз зегьы ргәалашәараҿ еснагь дыҟоуп. Дара лассы-лассы иҳаҭгәын иаҭаауеит. Арахь иааиуеит ашкол хәыҷқәагьы. Ибзиангьы еилыркаауеит абас еиԥш афырхацәа гәымшәақәа ишрыбзоуроу иахьатәи ҳҭынч ԥсҭазаара. Ҭхьынатәи абжьаратә школ аҟны Автандил аклассқәа руак ихьӡахуп. Араҟа аҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз аҽны ашкол хәыҷқәа имҩаԥыргеит иара изкыз акласстә сааҭ. Аиааира ду 13 мыш шагыз, ара ду аӷа ихымҭа уагеит, уан иудылҳәалоз лгәыӷрақәа ҵааршәны лгәаҵаҿ иаанхеит. Автандил Ҭодуа сара хаҭала дсыздыруамызт, аха мышкы иалагӡаны ҳзыҿцәажәаз иааигәа сигәа иҟаз, ибзианы дыздыруаз ргәалашәарақәа ирыбзоураны ихаҿсахьа сыблаҿ иаазгеит. Ари арԥыс илаз агәаӷьреи афырхаҵареи рнаҩс ухызхуаз акакәын иразыз илакҭа, илашаз иччаԥшь. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.